abo belai kheno important wngjak kha. Tangwi himale kami amchaio haptani observe khlai naikha chini joto politics, ang kuno particular kaisa bodolno sana thangya. Chini Tripura ni political system se change wngnani nango. Sisa kaham khe simi se chwng change khlai mano. Ang nai naikha, kwbangma ha rogo chini North East ni bising rogo election movement rogo nang thangwi naikha, Nagaland rogo thangwi naikha, Mizoram o thangwi naikha, Meghalaya rogo thangwi naikha. Nugwi mani aroni political system bai chini Tripura ni political system belai kheno difference. Chini Tripura ni political system hwnkha khe, like West Bengal. West Bengal no follow khlaio, aboni bagwi election gana kha hwnkha khe no, election gana khe no tam khlai, election gana kha hwnkha khe no misil meeting bodol bodol khlai lainai, o flag kai lainai, tini o party ni flag kai rikha hwnkhe tei kaisa party ni borok tei kaisa party ni flag no norwi, a bana no norwi tei kaisa kai lainai, flag kai lai thani waisa bulai grao. Neta bai neta, montri bai montri hwnkha khe hamya chaya jora nailaio, kintu chini public hwnjaknai rok hwnkha khe walai lai bulai lai, o je somorthok hwnjaknai rok, borok khe walai bulai toklai naslelai jolilai wnglai pailai. Aboni bagwi wngkhe borok bo ang nai naikha. Kwbangma jorao no miya tai uskango ang nijebo thangkha, visit khlaikha. Nobar watwi phaikha, nobar watwi phaimani jorao a jaga kothor kwlaikha, nok huk bai baikha. Aboni swkang 2019 o bo abo haino wngkha, a je same jagao Demsara side o chini 48 Karamchara assembly ni bisingo no. A jorao hwnkhe twi tormani bai kwbangma nok nukhung bai baikha. A jorao bo haino chwng kwbangma neta montri chini bubagra bo chubachu khlaikha. Chwng DM office o chini borom gwnang BK Rangkhol bai thanglaikha. Thanglaiwi a jorao chwng kwbangma issue no twiwi kok salaikha. Abo hai haino tabukni o jorao haino nobar watwi tei kothor phaiwi nok bai pasta o camp ma khlaikha. Khe a jorao ang swkango Demsora thangtani o aroni borok bai bo ang o kokno salaikha. Ang observe khlaikha, abono twi ang belai kheno uansukha, uansukma bo balukha. Jora jorao ang actually chini neta montri hwnjaknai rok, chwng je lead khlai tongnai rok, aborokno kokno uansukha hwnkha khe jorao tamjani pap khairok se ma tong sio. Kubui kok jeta. Bo opinion obono, opinion bolte ani observation ni kok si do, ang observe khlai nai mani bo. Chwng tini kwbangma bororokni, chini Tiprasa rok, je misil meeting jonosobha hwnwi hwnkha khe jesa party ni phano wngthung, CPIM, Congress, BJP, IPFT, Tipra Motha, jesa ni phano wngthung. Jephuru misil meeting wngo, jonosobha wngo, luku kuthumung panda wngo, a jorao kami amchaini bororok satung hinya, watwi hinya, o gari, mal gari o kalai, ungkulogo 25 jon, 30 jon, musuk pun twlangjak twi besep, besep, besep khe thanglaio. Ma thanglaimani jorao ang nukha, ang kwbangma meeting o nukha abo hai. Ang phaimani jorao ang belai kheno salsa ani muktwi bo kwlaikha borokno nugwi. Baksa neta rok mani lai, "Oi dekho paira rak." Ang ani ekdom khunju bai thang khna kha. "Oi dekho tribal er obostha, misil meeting e haiya, oi bukta se ar ki." Segun buphang rogo khusur lai tong lai bikha, kwchang chak lai mani hain twrwrwrwr kwlaijak. Jonosobha thangwi kiphilwi phaimani. Othocho neta montri hwnjaknai rok hwnkha khe, jotono gari kaham kaham kalaijak. Borok hwnkha khe, a public rok hwnkha khe, a je civil society ni chini borok hwnkha khe, o musuk pun twijakma hai khe twilaijagwi thanglaio, burung burung borok phunugo, borok bokhorok phunugo. Hwnkhe abono ang thaising se samani, jorao pap ni, pap nangjakma hai ma tongkha, mani kok abono. Borokno bokhorok kwbangma phunugwi nwng bokhorok chanani, bokhorok tornani. Abo hai ya diba? Abo haino nukjago bole. Bo a bororok vote dibaimani pore kebono MDC swnamo, kebono MLA swnamo, kebono montri swnamo, kebono CEM, EM swnamo. Phiyaba a je neta montri hinjaknai rok torwi thangbaima yagulo, a bororokno sida sini no ba, jibono siniya. Tei kaisa kok, kwbangma misil meeting o thangkha hwnkha khe mungsa mungsa party mung party o norok nai naidi prai meeting o no khoroksa gari accident wngkha phu, gari accident wngwi khoroksani yakung baikha phu, tei khoroksani yak baikha phu, tei khoroksani bisma baikha phu, keboni ba langma arikha phu, hinwi chwng kwbangma mai durgotona khwnao. Bini nok nukhung bono twi si choli tongmani, bo thwimani yagulo puila puila tamo wngnai ba, puila puila jotono sympathy nanani bagwi neta, montri hinwi nukjago, au nukjagwi thangwi chubachu riwi, kebo ba mairum riwi kha, kebo ba som riwi kha, kebo ba chamung riwi kha, dail rok, mairum rok riwi kha. Kintu abo bai khe bini sara jibon thangnai diba? Thangya bole na? Sara jibon ni bagwi bini langma arikha, sara jibon ni bagwi bini yakung chokha, sara jibon ni bagwi bini yak chokha. Tamoni bagwi nono ano montri swnamnani bagwi, nono ano neta swnamnani bagwi a misil meeting o thangwi. Aboni bagwi ang sanani naimani kok hwnkha khe political system no chwng change khlainani nangkha. Ang o swkango Demsora thangtini bo aron borok bai puila kok salaigra kha. Borok bo raji tongo. Hwnkhe ang obo hai kheno sara Tripura gwnangwi no tabuk nangkhe awareness o nongkhosinai, ang yapri sesinai, norok je logi rinai rok, norok logi rikha hwnkhe ang belai kheno bwkhao teibo phan mannai hinwi ang kha khlaio. Norok a jagao nongni media rokno bo ang logi nango. Chini kwbangma sijak nukjak chini civil society ni borok rok, kwbangma chini intellectual borok rok, borokno bo ang samung nango. Obo hai kheno intellectual borok rok bai hintini ang miya puila khoroksa borok bai kok saka, tabuk bumung sagraiya kho. Chini khoroksa intellectual borok hwnwi bini ang o kokno salaikha. Salaithani o nai naikha. Ang thasingo Mizoram ni kok, Nagaland ni kok, Meghalaya ni kok, khusamani kok bo o jaga phai phiru. Je tangwi himale naidi. A jaga rogo ang nugwi kha, election movement no thangwi nugwi kha. Yang election wngtwi wngtwi jora. Kintu bongni aro thangwi nai naimani na ekta party ni flag nugo, na ekta party ni festoon nugo. Kuno kwrwi. Sara bochor tam khaikha, 5 bochor MLA, MDC tongmani jorao borok bongni aroni lukurokni bagwi samung kaham khlai laio. Samung kaham khlaio, kami amchaio habo development ni samung khlaio. Aboni yagulo 5 bochorni poreo jephuru election wngnai, a jorao borokni samungni uporo bichar khlaiwi public teisa vote rilaio. Bo bodolno vote rinai. A system no ang chini Tripura o khlainani muchungo, a kok si. Ang o swkang Demsaro bo ma saka. Naidi tini nok baimani, huk baimani, nobar watwi phaimani, abo kebono majra rimiya do. Ang gra tam khai tong, political wngko, government tam khai tong, aborok sana thangmani nugo. Actually, a jagao ang kebono majra bernai naiya. Satung, watwi, nobar, kothor, abo kebono sawi phaiya. Aboni bagwi a jagao na bubagrani dus tongo, na CM ni dus tongo, na government ni dus tongo. Abo prokriti. Prokriti jephuru bini ichha bo phaio, bini ichha bo thango. Aphuru saboni nok swbai kwlang, saboni nokno khegri kwlang, abo borok saimaya. Chini nango do, yasi surnani bo chini nango. Aboni bagwino ang thaisingo sao, chini civil society sisaya sak, abono chwng change khlai maya. O kogono kogo phaichawnai, o kogono kogo teisa ang kok kwrak khe sapinai je chini Tripura ni political system change wngnani nango. A change khlainani thangkha hwnkhe chwng Tiprasa rok kha siya hwnkhe abono swlaiwi manya. A kokno sanai naimani kok, tewaisa haino hai ang obono ma sao political system change wngnani nango. Bahai khe hwnkha hwnkhe tini chwng nugo chini kami amchaini lama hamya, current kwrwi, twi kwrwi, a jagao chini lamani subida kwrwi tangwi hwnkha hwnkhe o jagao kokno phaio. Ang oboni udahoron srai sakaino ri rwano chini Tripura ni udahoron bai rwano ang kubuni Bharat ni ha kotor ni yang yang ni thana thangya. Chini Tripura o kaisa Tiprasa ni bisingo eba ST ni bisingo jottoni se jonosongkha kom. Sabo norok saide man? Darlong, norok kaham khe sina. Darlong rok tini Darchoi o thangdi. Darlong borokni total population bwswk no ba? Hardly 10,000 wngano o Tripura o. Hardly 10,000 wngano. Kintu nwng Darlong kami o thangwi naidi, nini Darlong kami ni bai chini baki another Tiprasa ni kami nwng thangwi naidi, development juda nuknai. Darchoi hai jaga, chwng o Darchoi hai jaga no tini jodi no aroni Darlong rok development khlaiya hwnkha hwnkhe a Darchoi hai jaga o thangnani kosto wngkhamu. Belai hapung kuchugo, Saikar hai jaga o thangdi, belai hapung kuchugo, chini borok ni hwnkha ba hasuk hwnjago. Chini borok tabukbo hasugo tonglai tongkhu. Na twi ni bebosta kaham tongo, na current ni bebosta kaham tongo, na lama ni bebosta kaham tongo. Waisa thangwi norok news khai phainani kiphilnani hwnkha hwnkhe yakung sasini sawi dui tin bar rest mana wano lama o. Hwnkhe tini ang Darlong rokni kok khuchamani karon bo obono. Tini sak joratwi norok o chini nongni channel ni bisingtwi ang chini baki Tiprasa rokno sanani nainai. Norok koidin chini Darlong hoda rokno misil meeting o party ni flag twi nongkhormani nukha? Nukde nukha? Nongni channel ni bisingtwi ang o proman rinani naio. Hasteni lukurok. Hasteni lukurokno chini baki Tiprasa tongnai, political thwngnai tei thwngjaknai rokno ang kok sananai. Darlong rokno norok koidin party ni flag twiwi misil, meeting, jonosobha o thangmani nukha? Koidin musuk gari ni ungklogo kawi chini Darlong hoda rokno, Tipra dophani Darlong hoda rokno norok burung besep khe thangmani nukha? Hwnkhe borok meeting o bo thangya, misil o bo thangya, jonosobha o bo thangya. Kintu thik nainidi bongni kami amchai, bongni kami amchaini lama pis kahama, bongni kami amchaio twini bebosta kahama, bongni kami amchaini current ni bebosta kahama. A jagano proman wngo. Ang ano observe khlaikha je chini Tipra hasteo chini Tipra dophani political system o belai kheno gondogol wngwi tongkha. Neta rok thwngo, chini public rok thwngjago. Thwngnaini bo dus kwrwi, thwngjaknaini bo dus kwrwi, jodi no sanani thangkha hwnkha khe. Hwnkhe a jagao tabuk sabono dusi hinnai, chwng public rokno dusi. Ang sao, ang bo dusi. Ang hingkha khe chwng neta montri ni hingkha khe no kobor kobor chalai borok thumlai nongkhorlaio, party ni flag bana twilai burung burung nongkhorlaio. Hingkha khe tini o kok srai srai wngmani karon hingkha khe neta ni hinphuru nwng town bondoro thango, Khumulwng hai jagao thango, Agartala hai jagao thango, Monu hai, Teliamura hai, Kumarghat hai jagao nwng burung burung thango. Aboni bagwi neta rok tamo nuk, nini o Khumulwng no nugwi thangnai, nini o Agartala no nugwi thangnai, nini Kumarghat no nugwi thangnai, nini o Koromsora no nugwi thangnai, nini Monu no nugwi thangnai bwle na. A neta montri hinjaknai rok ki parani obostha nuklangnai diba? Aboni bagwi parani development wngya. Neta montri rok no, je neta hinjaknai rok no saka, "Ei, itna banao, public gathering karo," saka, "Yo, luk jomao, luk jomao, luk jomayet korte hoibo, luk jomayet korle tomar ticket ekdom pakka," hinwi hinjak khe no ticket mannani bai chini public rok no, "Ei, ajke to tomar para theke yo 10 gari lamaite hoibo, 5 gari lamaite hoibo, 2 gari lamaite hoibo, oi borok mas ma karnai, haya khe rega kam bondo khainai, hai wngnai, ri wngnai." Babare, sorkari sujug subida kebo kuno din bondo khai maya. Chwng siyani bagwi, chini public siyani bagwi, abo da bondo khaijakno hwnwi kirilai, misil meeting o burung burung thanglai. Othocho misil meeting o jeswk burung burung thango, nini juta aswkno samo, nini yamphra, wngko phikungni yamphra aswkno chao. Kintu o jaga ang thayung samani kok, chini dalong hoda rokno norok nukha ba? Nongkhorya na borok, koijon nongkha borok? Party misil meeting o koijon dalongno nongkhormani nukha ba? Nongkhorya, hardly ekjon duijon je leader tongnai rok borokno nongkhornai. Chini wansa hodao naini di, wansa bosongo naini di. Wansa bosongo misil meeting o nongkhornai norok bwswk jonno nukba? Misil meeting o nongkhornai wansa rok sabo ba? Tini ang srai srai kok sao, wansa misil meeting o nongkhornai hwnkhe ekmatro neta rok simi se nongkhornai. Bad baki tam khainai, bebsai rok bebsa khainai, samung tangnai rok samung tangnai, nogo je ginni hinjaknai rok, bihik bwsa hinjaknai rok, borok nok nukhungni samung tangnai, misil meeting o borok nongkhorya. Misil meeting o nongkhornai sabo? Chini Tiprasa, chini Tiprajwk. Phikungo bwsa bamjak, ang jorao nugo, jora nugo, Kamalpur phasingo waisa nukha. Jorao abo bo naidi do chini bwswk lachima singcha. Jorao kok chari miya hwnkhe, bo bason chari miya hwnkhe, bo slogan chari miya hwnkhe, bo mwnwijaknani. Hai diba? Chini borok obo to kwbangma kok tongo bole phellaimung. Ang waisa Kamalpur phasing thangphuru nukha. Chari manjak ta. CPM ni misilo kaisa nukha. Lolai, lolai, lolai chai, lolai chai hinwi chirigwi tongkha. Yang baki wansarok khe mwnwilai. Aro hwnkha khe ani ma bo beri do, ang abo sana thango. Kebono bengai sana naiya. O wngkha ro ni uchcharon no borok lo uchcharon khai. Ang bagwi lorai hwnkhe ni o lolai hinwi hino. Khe lolai, lolai, lolai chai, lolai chai hinwi. Hwnkhe ba lolai, lolai ni mang no se bole chini Tiprasa rok. Khe diba? Ang bagwi na sana nai mani kok hwnkha khe nwng jeswk din misil meeting thanai, aswk din no nini kwpalo birman phainai. Tabuk Demsora thangmani dino ang o kokno ma saka, tini nobar watwi phaimani bai kwbangma neta thangkha a jagao, a kamio thangkha, chini MDC thangkha, chini MLA thangkha, chini proshasonni borok SDM thangkha, DCM thangkha, ADM thangkha, BDO thangkha, nini secretary rok thangkha, nini tosil office ni borok thangkha. A thangphuru se nini kami amchai sijago je nini kami amchai ni lama hamya. Gari dagari ma thango. Officer jephuru gari dagari ma thangnai, neta montri jephuru gari dagari ma thangnai, a jora si borok sinai je a kamini obostha tamo, a kamini borok rok bahai khe tong. Aboni bagwino ang political system no change khlainani muchungo. Tini neta montri rok sana naio ang, MLA, MDC wngnani swkang, neta montri khanani swkang, election ni swkang jodi no public ni nogo nogo thangwi yakung romwi khulumwi mano, nini kami amchaio thangwi meeting misil khlaiwi mano hwnkha khe, tangwi nwng tini neta montri wngmani yagulo, MDC, MLA wngmani yagulo hwnkha khe, o bazaro simi si jonosobha wngnai, o town o simi si jonosobha wngnai, o aguli hai jagao simi si jonosobha wngnai, a jonosobha o borokno thumwi tubudi, thumwi tubudi, thumwi tubudi, thumwi tubudi hinwi thumri ta ba. Aboni bagwino Tripura ni political system no change khlainani hwnkha khe chwng public rok neta ni thani rwktharyawi, neta hwnjaknai rok se public ni thani rwktharnani nangnai, a situation tubunani nangnai. Tini ang o kok sanani naio, chini public rokno norok neta montri ni hinkha matrono kwlaisa khai jaga ta thangbai sidi. Ta thangbai sidi, ang mana ma khaio tini o, kintu narwgwi maya. Chini bororok ni uansukmung juda, bujimung juda. Ni hinkhai ma thangranai, wngnai, kintu kisisa phano ang change khlai malangno, ang thwiya sak jora, ang o yapirino tini kwtal khe sanani bagwi ang chongkha. Tini kuno party ni against o ya bo, political system ni against o se ang thango. System belai khe chaya wng tongkha bo. Tini nok baikha, huk baikha, prakritik durjuk wngkha, aphuru simi da nwng kami amchaino nuknai ba? Aphuru thangphuru kwbangma neta rok Gari jephuru sopori ma thango aphuru se hinlai. To, oro thangna thunu muchungliya. Gari se dagari ma talangwi ses. Gari ni chaka chamwi thangkha. Gari nko dera kha. Gari moila wng sukha. Aphuru sio. Aphuru jephuru neta montri rok election gana nai, nini kamio thangnai. Aphuru borok uansuknai, a dino ma thangmani, a kami belai kheno lama hamya. A kamio thangphuru jephuru twi rikha nono, aphuru se borok bujio aro twi hamya. Aphuru jephuru neta montri ni logi sango pango thangnai rok, neta montri, MDC, MLA rok swtwi nyomo chungwi swtwi nyogo thangphuru se, aphuru se nugo a kami ni borok rok ni nok nukhungo swtwi nok se kwrwi. Jephuru khinani muchungwi thango, aphuru se nugo khinok kwbai. Abo hai khe se sinai, chini kwbangma media rok bahaino thangmani jora rogo, chwla rok to jekhane makhane swtwi riwano. Kintu bwrwi rok swtwi nyomo chungphuru khe bwrwi nogo swtwi nyani swtwi nok phunukdi hinjak phuru chwng nugo obostha, swtwi nyani moto obostha kwrwi, khinani moto obostha kwrwi. Hinkhe je jagao lama si hamya, gari si thangmaya, officer si thangmaya, nini VC ni borok si thangmaya, BDO si habwi maniya, SDM si habwi maniya, DM si habwi maniya, a kami bahai khe develop wngnai? Tini a kok srai srai no nukjago. Tini Dalong bosti o nok thangwi di. Dalong bosti maximum no hasugo mumang si sana thangkai. Tini a jagao jodi no Darsui hai jagao tini jodi no pitch lama kwrwi hingkai aro gari kanani moto obostha wngla khamo. Tini o Saikar hai jagao thanani jodi no pitch lama kwrwi hingkai keboni khomota kwrwi aro gari tisawi thangnani. Aswk kuchuk hatai. Hingkhe abono sanani naimani kok. Je jagao chwng nugo actually thasingo je salaimani kok, pap mani kok. Jora jora ang actually chini rajnoitik bodolni neta rokno twiwi, chini public rokno twi je thwngwi tongmano nugwi papi hai ma tongkha. Abo hai khe kwbangma jora nugo. Ang Nagaland o thangphuru nukha. Chwng Nagaland o ang kaisa koni Nagaland Christian Revival Church ni, ang kuno dhormo ni kok sana thangmani ya do. A jora thangphuru nukha, a jagao prai 50-60 hajar borok wngkha. Kaisa Jubilee o thangmani ang. Hingkhe a jaga thangphuru chini bag karimani. Chwngno je jagao je room o tonikha, chini bag twlang thango half pant kanjak. Hingkhe aphuru chongkha chwng, oborok oro samung tang tongnai rok khna hinwi. Kebo ba bag twlangwi thango, kebo ba bisna bowi rio, hingkhe kebo ba twi nwngnai da hinwi twi ri phaio. Jephuru sarigo panda wngo, sarigo panda wngmani jorao daiso eba moncho o hwnkha khe joto dharmik bororok, aro pastor rok tongnai rok, ba je Kaitorni samung tang tongnai rok, borok hwnkhe daiso achukjak, tolao je achukjak rok hwnkha khe kwbangma borok tongo. Hwnkhe tolao achukjakni bisingo ang nukha je chini bisna bowi rinai, chini bag twlangnai no. Hwnkhe kintu borok sinimung rio, tamo bagwi hwnkha khe swngcharni borokno bo chwng borom rinani no. Borok aphuru sinimung ri phuru nukha je ang bag kari twlangnai bo hwnkhe DC khoroksa. Tei khoroksa je bisna bowi rinai bo hwnkhe aroni MLA si. Ang uanakha, tei khoroksa twi ri phainai, sarikni pandao jephuru sinimung rio, aphuru saimano abo khoroksa doctor si. Kintu bongni a jagao, mane je jagao jeno borom rinani nango, abo hai kheno borom rilaio. A jagao daiso sudu wngkha je dharmik bororokno simi daisa aswk rikha, tolani sario borom riwi rajnoitik ba prosasonni joto leader kotorrokno borok aswk ri borom rikha. Sinimung rikha, ar tei kaisa nukha ang, jephuru o a jagao abang only Christian rokni nungma bagwi ang Christian ni kok sawi tongo do. Neta, montri, MLA, MDC wngnai rokno borok tamo khlailai, je a mothani dharmik tongnai rok ba suriwi tongnai rok, neta montri no kwcharo twi joto gurilai, bono twi surilaio je nwng dophani hamari khlai di. Nwng jahate ongko samung hamyao ta thangthwng, Kaitor nono katli toni thwng tei abo khe khlaimani nugo. Kintu chini Tripura o nukmani hwnkha khe kisa juda khai nukha. Tamo Hindu, tamo Hindu ya, tamo Christian, tamo Christian ya, tamo Buddhist, tamo Buddhist ya. Joto dhormoni borokno nugo, kebo MLA, MDC, montri wngwi thangkha hwnkha khe, a jagani pradhan bokta hwnkha khe, a area ni MDC sibo. Hindu dhormoni phano wngthung, Christian ni phano wngthung. Aroni pradhan otithi hwnkha khe sabo hwnkha khe montri. Aroni pradhan otithi sabo hwnkha khe MLA sibo. A jagao nang pap nangjakma hai tongo. Angni himale chwng Kaitorni sai, Ishwarni sai, Bhagwanni slai, Godni slai borokno se kotor khai nuksio. A jagao bo chini kaisa pap nangma hai ma tongo ang. Tondi nwng o swngcharni leader rokno borom ridi. Phiyaba je Kaitor, Ishwar, Bhagwan no maninai borokno a line o hwnkhe borokno swkang borom rigradi. Ani kok khe wngwi thangkha, MLA, MDC wngwi thangkha, nok nukhungo hamrinani bagwi simi da, aba bwsa bwtwi ni hamari ni bagwi simi da. O kok no sanani thangwi thangkha hwnkha khe tamo Tipra Motha, tamo BJP, tamo IPFT, tamo CPIM, tamo Congress, joto bodolni no o kogono phaio do. Tini GMP rok hwnkhe bo dophani bagwi kok saya diba? Tini ST Congress khe bo dophani bagwi kok sai rajniti khaiya diba? Tini BJP rok khe bo jonojatini hinwi sawi emotional khlai dophani bagwi samung tangya diba? Tini Patal Kanya hai borok bo haino tini dopha dopha ha ha hinwi no tini bosta bustu kanriwi phaiwi no tini netritwo ri thangkha, ang bono no dophano phalkana bole, na? A jaga o ang thasingni kogono teisa manju phinai. A jaga o chini public ni bo bul tongo. A jaga chini public ni bo majra tongo. Chini public ni bo dus tongo. Chini public ni bo chaya tongo. Chini civil society ni chaya tongo. Aboni bagwi no o chini civil society ni uansukmung no chwng change khlainani nango. O change khlainani thang tini o ang tini oro sanani nainai, tini je neta, montri, MLA, MDC wngmani yagulo bo nok nukhungni hamari bagwi simi da hai jai jai da. A kok jotono dalokjagwi phainai je chini Tiprasa rok kisa harsa sidi man kok sangkha bo do. O dino Demsaro bang saima phaikha, kisa harsana nangra sinai, kisa thamchi bo phungna nangra sinai, kisa koimani bo phungna nang sinai. Tangwi nwng meeting o phaikha de, misil o phaikha de, hasi thangya nwng tam khainai, nwng nangkha ani para o se meeting khai paidi. Nwng ani nokholo se meeting khai paidi. Nwng neta montri wngwi thangkha. Wngnani swkang to nwng ani nogo nogo phaiya, ani bwrwichwk bura, ani chuchui chuchu, ani yong jetha kaka mama songno nwng yakung rom romwi budrijadi, o waisa le naijadi, hinwi thangkha na bwlasa. Aphuru se mano wngkha khe tak tangwi maya wngna ba? Hai diba? Tamo Tipra Motha, tamo BJP, tamo IPFT, tamo Congress, tamo CPM ni kuno neta phano a jagao rehai manglak. Tini jodi no o public rok vote ni swkangni kokno uansuk khai, tei vote paimani yagulni kokno uansuk kha hwnkha khe, chini Tipra dophani kami amchai ang kha khlaio, 10 bochorni bisingono changing wngma phainai. Aboni bagwi tini yapri senani bagwi ang tiyar wngkha. O yapri se tini o ang jottoni chubachuno nangnai. Kwbangma neta montri ani o kokno khnawi, kwbangma MLA, MDC rok ani o kokno puila khnagrawi jolinai, thamchi kanai, hoito ano target phano nai mano. Nothing, no matter. Kintu chini Tiprasa rok jodi no changing o phaio, bongni uansukmung swlaijakmungo phaio, aphuru ang kha khlaio, 10 bochorni bisi nanglak chini Tipra hani kami amchai change wngnani. Ang kwbangma jorano khnao, Lalu Prasad Yadav ni kaisa kok. Lalu Prasad ni a kokno bo tamo khalai khlaiya, ang bini a dialect no hamjago ta. O je Modi samani, "भाइयों बहनों, मैंने ये क्या smart city बनाया," hinwi saya diba? Sao smart city swnamkha, chini tamo lab wngnai? Lalu Prasad sao, "हमका smart city नहीं चाहिए रे बाबा, हमका smart गाँव चाहिए," hinwi samani. Chwng smart gaon se nango. Tini chini kami amchaio hwnkha khe, watwi nobar kisisa phaikha hwnkha khe no, current tar chojak, current tar chomani yagulo nogo bulb thaisa thainwi sokmani baino, current abo baino bill sini rwui agi CPIM ni jorao hwnkha khe ba sikok hai khe, sikok hai khe chwngno thokaikha. Ekdom srai srai kok naidi do, CPIM ni jorao chwngno thokaikha, sikok hai khe thokaikha. BPL poribar current er bill dito hoito na, current bill amra free disi. Do, belai kheno uansuk thai kok, nong channel ni bisingtwi ang chini public no sai tongo. Amra current free ditasi, khali tumra misil meeting ayo. CPM ni jorao misil meeting thasi thaklaiya. Hwnkhe ang bagwino Manik Sarkar sasao, "আমাদের বামফ্রন্ট সরকার, আমরা গরিবের সরকার, আমরা গরিব দরদি, উপজাতি দরদি, উপজাতিদের জন্য আমরা, আমাদের কান্না হয়, উপজাতিদের জন্য আমরা উন্নয়ন করতে চাই, কিন্তু বিরোধীরা তা করতে দিচ্ছে না। আমি, আমাদের গরিবের সরকার," hinwi sasao. Goriber sorkar hinwi sao, Tiprasa tei gorib swnam. Babare tangwi gorib wngya wngnai Tiprasa. Tiprasa hwnkha khe misil meeting thangya khe dabi mantiya phu. Hwnkhe bongni bosong rok hwnkha khe bebsa banijyo khlai di je chang di party ni chanda riyok hinwi pai thangkha. Party ni chanda bongni songothon bangmani sima kwrwi 56 ta da 70 prai amo hai songothon kwbang. Protek songothon ni ek din ek din khe meeting khaikha khe sara bochor meeting misil. Hwnkhe chini Tiprasa rok hwnkha khe misil meeting kamang, kamang, kamang no nok huk ni samung tangnani saimaliya. Hai diba? Bwsa bwtwi bamlaiwi bwsa kungtwi phaijak yango. Ang kwbangma jora nukha, yang satung giring giring. Hwnkhe wansa neta rok hwnkhe tamo, "Eh, line ta thik kor, line ta thik kor. এইভাবে না, দুই লাইন করো, না এক লাইন করো।" Wansa neta rok hwnkhe khali neta rok simi phainai, nono line thik khainani bagwi. Do, o wngkha panjon twi musuk bengmani hai. Khe chini Tiprasa rok hwnkhe sita bwsa bwtwi bamlaijak silaiya. Salsa ang nukha, am hai rok ani mokolo belai kheno kwlai ang nab naisingmani bagwi. Yang wngkha yang misil wngkha para thangwi salaio. Tini le thas khe ko slogan riu kha ang sao. Nga tamni rikha ba mani. Wa, obo jotoni mar na kha ang sao. Bobo mani desh ke bachao, desh ke bachao mani thas khe tang kha ang sao. Desh ke bachao, desh ke bachao hinwi hinlai diba. Yang khe borok khe go desh ke bachao, desh ke bachao hinwi tanglai tonglai kha. Nogo thang khe desh ke huna nango. Kubui kok eta bati boknani bagwi. Aro srai srai kok. Bati boknani bagwi. A bati bok bai khe hwnkhe se aro bolsa botolni nokho kaisa abo phali si bo bwsa bo tin char nani nok nukhung nainani ba. Hwnkhe ba desh ke mang muitu man tong hata desh ke bachao mano se desh ke bachao, desh ke bachao hinwi tangtharwi tongo. Abo hai kheno kubuni bosong rok hwnkhe neta simi nongkho. Tini Dalong bosongo bo neta koyekjon nongkho kha. Nainai di neta rok simi no nongkhornai. Wngkha o misil meeting o kubuni bosong nongkhoya. Tini wanjwi bosongo bo haino ble, wanjwi bosongo koijon borok no nwng public no misil meeting o nongkhoma nukba. Jara ekdom party, party hinwi phunuknai rok borok nongkho. Wngya khe bo VC level ni bo neta wngnai, wngya khe bo bo panchayat level ni neta wngnai, wngya khe bo bo block level ni neta wngnai, wngya khe bo district level ni neta wngnai, wngya khe bo rajyo committee ni neta wngnai, a neta rok simi se party misil. Chwng ko Three Idiot film naikhe Wansuk Bangru hwnwi bumung rijakmani nugo. Chwng nukha ah jaga o Ladakh o tabuk bo hunger strike khai tongo mas re mas patta rijak ya wngwi tongo. Chini Tripura o tangwi patta rijak kha. Chini Tripura o patta rijakmani karon ang obono nugo. Tini nai di ah jaga o Ladakh o je hunger strike khlaimani jaga o do norok nai nai di. Puila bini logi khorok bwswk borok. Song gana. Aboni pore bo tongte tongte hajar borok logi rikha. Aboni pore tongte tongte borok bangrwk bangrwk wngwi tongo. Hwnkhe ah jagao tabuk abono nugo je ang thasing samani kok Tripura ni political system change khlaina thangtini obo ang bo saichung no yapri se naigranai. Tini ah jagao je bo saichung step nahakha, aboni pore tabuk twrwk twrwk borok wngwi tongo. Chini Tripura o srapsa 10-20 minute ni bisingo no tini tangwi central government bai ni hinjak kha. Aboni karon bo tongo. Bubagra tini saichung jodi no aro aswk kha hwnkha hwnkhe patta riglak khamu. Tini ah jaga bubagra ni hinmani logi o no Tipra dopha rok thansa ni mari no nukha. Do, abo karon tongo do. Ah jaga o kono political game hwnwi bo hinsugwi manya. Ah jaga nukmani karon hwnkha hwnkhe bubagra ni hinmani logi o no chini Tiprasa ordek wngtwtwi ah jaga twi torma hai khe thangkha. Hinmani karon kwbangma no tongo. Kaisa karon hwnkha hwnkhe political thwngnai bodol rok, janija bodol ni borok no atki narogo. Tei baksa hwnkha hwnkhe nok nukhung no nainani nango. Bihik bwsa tongnai rok bwsai no rohorgraui bihik bwsa no naisugwi tongo. Aboni bo karon wngwi mano. Wngwi mano ya, abo kasi karon. Tini jodi no nok ni borok choba khlainani hwnkha hwnkhe, nok ni nukhung ni okra choba khlainani hwnkha hwnkhe, nok nukhung no nainani bagwi bwsa bwtwi no to naikolwi tongsongna nangnai ble na. Aboni bagwi full borok to kunu din sogwi ya. Abo kunu din 100% borok sogwi nai hinwi kha tha khlai di. Phiya ba o jaga nukmani kok hwnkhe abono kuno rajnoitik bodol aaj porjonto omswk khe borok gathering khlailai maya kho. Abo manmani ekta no karon bubagra soi soi dophano hamjago. Bubagra dophani bagwi satung watwi hinyawi khanang sugwi no samung khlai tongo. Aboni bagwi chini Tipra dopha rok bo haino bubagra ni hinkai tei tongwi manya. Bubagra ni hinka hwnkhe bubagra saka hwnkhe bubagra ok bukcha tongnai hwnkhe keboni bwkha tikiya. Aboni bagwi bubagra. Tei nwng ah jaga o nini kokno sasui manjokmani kwlai nwng tini bubagra ringkha hwnkhe tini Khumulwng hai Rajakhor auri hai jaga o tini musuk gari kaui jeta nini khuktwi kok samani phone gari kaui thango. Hwnkhe ah jaga obono swngmung bubagra ringwi lukurok thango. Phiya ba nwng abono bahai khe bwthak rinai? A kok no sana naimani kok hwnkhe tabuk bubagra simiya do. Je kono rajnoitik bodol tei bubagra simiya. Chwng bubagra ni tabuk to bubagra agi saichung yapri seka. Bubagra yapri semani yagulo chwng bo yapri seka bubagra ni logi o. 20-25 jon khe yapri seka, 50 jon phaikha, 100 jon phaikha, 1000 jon phaikha, lakh phaikha. Phaimani yagulo no tabuk bubagrani samung tangnai sagri rok kwbangma wngwi thangkha ble na. Tini bubagra simi no kami amchaio thangwi habwina nangnai a kok ya. Bubagrani je swnamjak sagri rok MLA, MDC, neta kwbangma swnamjak tongo. Borok janija kami amchaio no phaio teisa samung tangnai tangwi no tongo, tangya tangya no asugwi tongo. Tangnai bai tangyani bisingo obono chini tabuk political system change khlai mankha hwnkha khe joto neta montri, joto bodolni tamo Tipra Motha, tamo BJP, joto se kamio ma khasiknai. Do, kamio khasikmani yagulo se kamini development wngnai. Tini ang o jaga sanani naio. Kubui kok jeta ekdom srai srai norok observe khaikhe nuknai. Tini chini o 48 Koromsora assembly ni je MLA Paul Dangsu, bo ani buprang no. Hinphano bo MLA. Bini bo kwbangma samung paiyani bisingtwi phano nugo chwng actively samung khai tongmani, bono no nugui tongo ang le kubui kok jeta. Bono jotoni kwbang kuk nugo hwnmani kok se. tai baki MLA rok samung tangya, a kok ya. Bo jotoni samung tangkugwi tongo. Kwbangma jwngjal tongmani bisingtwi phano je mansak jora twi khlaino kwbangma bodolni bisingo aro kebengmung bodol bo tongo. Bodol kaisa bo kebeng lainai, kebeng lainai tongo. Nini no, ano hamjaknai nono hamjakya, nono hamjaknai ano hamjakya. Wnglaimani bisingtwi bodol kaisa bo kebengmung tong bwle. Kubui kok jeta bodol kaisa bo kebengmung tongo. Aboni bagwino nwng thasing je samani nokni o 48 korom sora o gurpai hinlaio, jatre poth hinlaio, rajbongsono dikkar hinlaio. Mani kok tabuk phaimani, phaikha o kok. Tini bodol kaisa o jodi no kebengmung kwrwi hwnkhe o kok rok kasana nangla khamu. Tini tangwi o jaga gurpai phainani nang, tangwi naitong phainani nang, tangwi Jamatia, Riyang, Molsom, Halam phaina nang ba. Je jaga o bubagra le Tipra dophano se thansa hwnwi twijli tongo. Tangwi o jaga rajbongso ni dikkar phaina ba. Kwbangma borok ang bo nukha, nokni news channel ni bisingtwi no nukha. A jaga o kaisa nwnglaimani pandao, kubui kok jeta nwnglaimani pandao, baksa baksa borokno comment khaima nugo, abo bo nwnglai kok banglaimani se bwla, tangwi abono aswk gurutto rina nang, tangwi news salnani nang. Kaham kok nwnglaimani pandao no wngkhana, khorang o bujijago. Hwnkhe nwnglaimani jorao tini je nwngnai borokno nang kok sanani nai. Je nwngya, ang bo nwngo, nwng bo nwngo, jotono nwngo. Maximum borokno Tripura rajyoni 100 o 90% borokno nwnglai. Ar kubui kok nwngmani jorao no salai. Bwkhani huijak kok nwngjak jorao no nongkho. Thik da thik ya sadi, je public nugwi tongnai rok, norok sadi. Bororok wngkha kubui kok buphuru bwkhani huijak kok nongkhor ba. Jephuru nwnglaio, chalaio, aphuru se bwkhani moila sitarano kariwi rilaio. Aswk din phobjagwi tongmani, Bangla kok bai tongo, mot khaile bubao mate hinwi. Aphuru kok saimaya bonto se sachanai, je bini bwkhao ayuk muyuk wng tongma aswk din ni je ayuk muyuk tongmani, a jora se nongkhornai. Abo hai kheno kwbangma kebengmung tongo, bodol kaisa o, bo hwnkhe bini line ni phu, bo hwnkhe bini line ni phu, bo hwnkhe bini line ni phu. Abo hai rok bo chwng nugo. Tai chini Tiprasa rokno ang o kokno koinani muchungo. Is chwng Tipra Motha khlaimani bo bubagrano hai se khlaio. Tini bo sai sarai thani bubagra jodi tini Tipra Motha yakai kha, kuno neta, montri, MDC, MLA obono romwi narwgwi manya. Ang guarantee sao. Kuno borok, kuno leader kaham romwi narwgwi manya. Tini emotional bubagrano hamjakma bai tini Tipra dopharok bubagrani kokni ortho o jagao bubagra dophano emotional khlaio, abo haiya. Chini dopharok bubagrano emotionally kaisa hamjakmani touch tongo. Tangwi male bubagra chini bagwi satung watwi hinya. Jotono saiman bwle bubagrani ki tongnani obab diba, bubagrani chanani obab diba, bubagrani rang puisani obab diba, bubagrani ki wngkha post power ni wngkha dorkar nang hai jabo. Chwng hai da o wngkha pukhri khorcha mannani bagwi rajniti o wngkha flag twi bana twi himna nang ba. Chwng hai da nok khungsa mannani bagwi bubagra himnani nang ba. Bubagrani bebak tongo, bini bebakno poripurnota hinwi sao. Bangla bai hwnkhe khe sompurno babe poripurnota. Bini thani bebak tongo, rangkhok, puisa, bini morjada, bini man, sonman bebakno tongo. Post power jotono tongo. Bini MLA, MDC, montri, minister, 5 bochorni bong post phaio. Post phaimani yagulo swijak phano dam rijakya. Kintu bubagrani je kaisa post, abo to permanent ble na. Tini no nainai di, ang bagwi no chini MDC, MLA, minister, hwnjaknai rokno, EM, CM, jotono ang ma sao. Nini swrapsani post power bai phutani ta phunuk kudi. Public bai phutani ta phunuk kudi. So, kwbangma no hai nugo, chini amchai rogo bo nugo, kwbangma MDC, kwbangma MLA, kwbangma minister, kwbangma EM no phaijak thangjak. Jephuru post tongo, power tongo, office thangkhe be, chaina de, he, anaina de, phungni domki rikha. Nini post power pai thangkha 5 bochorni pore. Tabuk bazaro, bazar bag twi swi hai, koinene khe guri tongo, nono khoroksa kok swngnai kwrwi. Aboni bagwi a ohongkar ta phunukjadi. Haida haiya. Kwbangma no naidi, nini amchai rogo tongnai am hai. Kwbangma ex MLA, kwbangma ex MDC, kwbangma ex minister. Tabuk bazaro thangkha hwnkhe sak nangjakya, khuk nangjakya. Tini o gari o kaithanani phuru, "Ei, hana bo, loge samne bo." Kintu nono sir, sir, sir hwnwi nini doga khulogwi rimani si salsa. Sir, hai, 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 nwng gari kanani swkang nini doga khulogwi rimani. Othocho nini tini post power pai thangkha, tini auto gari kana bonto, auto gari kana thangphuru bonto se sak nangjakliya. Auto driver, "Ei, hana bo," bo aphuru sanai, "Ektu yote chipa hoito." Nini kisa keseo bwle. Kesa teseo yo charjon ni seat. Nwng aswk wngkha maya hwnkhe baki reserve na di. Baki tinjon ni nwng rang ridi hai khe reserve na di. Sak nangliya nono khuk nangliya. Aboni bagwino hajani takhuk tei bukhuk song. Tini kwbangma borokno nugo. Election ni swkang bono bo dada phu, bono bo kaka phu, bono bo mama phu, ekdom koinene nwng kwrwi khe ang chukya. Election paimani pore khe ore babare phu call si receive khai mantiliya phu. Time si kwrwi tikha phu. Nini bagwi time si kwrwi kha phu, jora si kwrwi kha phu. Kwbangma jaga chwng amo hai complain khnao. jora manliya. Aboni bagwino puila bono kok kiphilwi phaiphuru chini Tripura ni political system no chwng change khlainani nangnai, a jaga ang le yapri se sinai, a jaga norok sabo yapri senai, norok logi ridi. A jaga o thang tini ang tei kaisa kok, tini ar yapri sena thang tini o ani kwbangma chubachu nangnai a jaga o. Kubui kok jeta, tini ang bo nok nukhung no naimani karwi. Tini kubui kok jeta Tipra Motha hwnwi ang dophani bagwi hwnwi nongkhor thani o. Tini norok nong channel rok phano thangwi naidi ani ete o norok nugwi phaikhe. Kwbang aboni swkang tei kaisa Komol Kanti Tripura hwnwi ani nogo thangkha, jachai khaikha, nugwi bo phaikha. Kubui kok ang o dophani samung hwnwi nongkhorya swkang, Tipra Mothano thansa khlainani, Tipra dophano thansa khlainani hwnwi nongkhorya swkang, ani nok nukhungo ang nijeno amotwi bari khaio. Amotwi bari ang sob somoi no hogwi tonwi rw, kamla nai miya phano. Ani rubber bagana ang nije rubber rawi o. Ani rubber bagana ang rubber rawi man jora o aphuru pura buphang se khulok baiya kho. Ani maso kom phano 35-40 hajar phaio. Ani anaros bagan ni ba amotwi bari ni ang phalka hwnkha khe bosoro kom phano wngko kamla khoros khibi phano ani 1-1.5 lakh rang tong rwgo. Ani nok nukhung cholinani bagwi ani aswk biyal wngya. Phiyaba tini kubui kok jeta o dophano thansa khlainani hinwi bubagrani logi himtani o ani kwbangma jwngjal phaikha bwle. Ani amotwi bari no ang hogwi narwgwi manliya. Kamla riwi khainani phano ang jorao, hoknani jorao bebaknino jora tongo, samungni jora tongo, samung pairinani jora tongo, bolong hoknani jora tongo, hoknani jora ang hogwi narwk manliya. Tini ani amotwi bari o amotwi bubar barwi tongkha, bwthai thai tongkha. Kintu a bolongo habwi a bwthaini khagwi phalnani mwta ani wngkha obostha kwrwi kha, jora kwrwi kha, obostha kwrwi kha. Thanai bosoro bo ang haino omo hai o rajniti khlaina thang tini o dophano hamjago hwnwi dophani bagwi kok sana thang tini ani amotwi bubar naithok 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 khe thai tongmani jorao sabo jani kebengnai bodolrok thangwi ani bagan sok sai ri rikha, bwkha thwi thangkha, amotwi bari hokjak liya, semano ang amotwi phalmaliya bwle, ani anaros phalmaliya. Bwkha bo yok kha. Aswk bwthai kaham kaham wng phaimani hor rijakmani nugwi bwkha yok kha ang khlai liya. Semano je khagwi chana muchungnai rok norok khagwi chalai si, je phalna muchungnai rok phalwi chalai si di nang yapharwi ma rikha. Hwnkhe ani bagwi to khoti wngkha bwle na. Hwnkhe tabuk abono sao, ang bwskango awareness ni bagwi kami kami o himnai, aphuru norok sabo logi rinai, norok logi o tongdi, nokni logi ang belai kheno nango. A jorao kami kami o thangtani o norok ni hinkha hwnkha khe tamo, Tripura ni yang kuna ni hoite ayang kuna, ayang kuna ni hoite ayang kuna, jesa jaga phano ni hinkha khe norok bai ang kwrwngnai, nokni logi o yapri sanai, je logi rinai rok norok logi ridi. A jagao kwbangma twino logi nangnai, je intellectual borok rok nogo tongwi logi rimaya rok, norok bo rangkhok puisa bai chubai mano. Kubui kok jeta hai rangkhok puisa bo to nangnai bwle na. Tini kami amchaio thangwi ang awareness campaign khlainani hinkhe kuno kami o 2 din, 3 din tongwi campaign khlainani hinkhe kuno kami o thangwi oroni uro thanani hinkhe malkhung twlangwi thana nango, a jaga petrol danani nangnai, a jaga tongthani o borok bai kisa phano chalainani nangnai. Hai diba? Hinkhe bong aro tongwi phainani thani bong kamini borok bai chwng jorao chalaimani bisingtwi phano kok salaina nangnai, a jaga khoros tongo. Hinkhe aboni bagwi norok oni o samungno jodi no hamjagwi logi rinani hwnwi 100 jono ekjon phano chongkha hwnkhe nongni chubachu belai kheno nango, mungsa ya mungsa twi. Haiya khe ba rangkhok puisa twi, haiya khe ba baithang logi riwi nongni chubachu nango. Tripura ni political system no chwng change khlai. Tini kami amchaio eba tini political system thangwi change khlainani nangkha. A kok bar bar phaimani karon abono. Tini Tipra Motha bubagrani logi bo ang kwrwngya mwrwngya hinwi tongo. Swkangni simi jephuru yapri sewkha, tabukbo tongkho, ulobo tongnai. Tini jodi no post power no simi hamjago, bubagrano hamjakya, dophano hamjakya hwnkha khe, tini o Paritosh Debbarma bo o jaga tongla kha. Tini kwbangma borokno dopha dopha ha ha hinwi chirik laikha, neta torkha. Neta tormani yagulo dophani bokhorokno phalwi kunu na kunu jagao engage wngwi thangbaikha. Chwng nugwi tongo, abo hai kheno ki ang thani ki offer phaiya diba? Ang thani bo kwbangma offer phaikha bwle. Ang thani bo kwbangma offer phaikha. Kubui kok jeta ang thani offer phaijak. Tini ang aswk biyalo tong nanglai khamu. A offer no jodi nang accept khlai khe, kuno party phai ano offer ri phaikha, tumar to dimu, Agartala te flat bara loiya dimu, yo ekta gari loiya dimu, mase cholar moto 20-25 taka dimu, amra party te join koro, ar central committee te ayo. Hinka kuno kuno borok tini sana thangkhe baksa baksa borok o phutani bono le sab sanai rok ni phan chongman election ni swkang bo kuno ekta borok ano 50 lakh taka offer rikha, 50 lakh taka offer rikha, offer rimani yagulo borok sao khali nwng kosi misi Tipra Motha yakar kha bubagra logi tongliya hinwi simi press meet khe ridi, 50 lakh taka na phaidi. Kwbangma no offer rikha ang thani bo. O jaga o dol kotorma o ang mairum mochomsa riwi kok saklaimani boya. Tini o jaga o nwng je Patal Kanya ni kokno tisaka, tini Horidon ni kokno tisaka, jehetu ang a jaga o no borokno bo a kokno sanani nainai je tini ang offer rijakha mani kok. Abo tatal ya. Je borok rok offer rijak kha, abo tatal kok ya. Tini ang o kok sanani naimani hwnkha khe, ang dophani samung tangmani bai, bubagrano logi rimani bai, ang neta boya, montri boya, twtwi se ano tini jodi no aswk offer rijago hwnkhe, o dopha, dopha, ha, ha, hani khagla bunai rokno, borokno TMMDC rok. Borokno bo offer rijak kha. Borokno offer rijakmani bagwino borok a lubo kwlai kha, borok soi maliya. Tini dophano phalwi, hano phalwi thangwi paikha. Tini ang bo jodi no tini o jaga o dophani kokno sayawi siring khe tongkha hwnkha khe, ang bo borokni je yapharjakmano yachak kha hwnkhe, ang bo tini sahos wnglak khamu, wnglak glak khamu. Tini nok kisigo tongtwtwi phano ang tini sahos wngwi tongmani, ang thani o a kubui kok tongo. Tini ang jodi no bong thani nahawi ang nok huk kaham tangwi phano tongkha, nok huk kahamo tongwi tongthotok khe tongwi tongkha, AC thepawi phano tongkha hinkhe, phiyaba tini ang o kubui kok sanani bagwi korom mothok wngkhamu. Do, tini Horidon bai bo ang samung tangwi phaijak. Tipra Motha o jephuru by election wngo, chini takhuk okra Horidon Debbarma bai chwng eklogi meeting khlai laijak. Meeting o bobo bason rijak, ang bo bason rijak. Patal Kanya jephuru dophani bagwi hwnwi chwng himlai, bubagrani logi Patal Kanya bo chini logi eklogi himjak. Aphuru hwnkhe bubagra kaham. Aphuru hwnkhe bubagra kaham. Tipra dopha kaham. Jotono kaham. Nwng iska idhar ka udhar ho gaya to bubagra bhi hamya aur Tipra dopha bhi hamya, Tipra Motha bhi hamya. Nwng bo da particular ang ekta party ni system no change khainani kok saya. Whole chini Tripura ni, Tipra haste ni, Tiprasa rok ni political system no change khainani kok se sao, ek number. Tei ekta kok hwnkha khe, tini rang puisa ni bagwi da borok thangkana hwnwi hintini hwnkhe ang kha khlaio. Ang kha khlaimani kok. Ano offer rijakma haino borok bo offer rijak khna, borok accept khlai khna. Aboni bagwi tini dophani birudde, bubagrani birudde kok sawi tongwi mano. Ang tabukbo bubagrani birudde kok saya, dophani birudde kok saya. Political system ni kokno sao, system change khlainani nango. Ang thani o ang jodi no offer no accept khlai khe tini ang o kok sara glak khamu. Abo ekta kok. Tei kaisa kok hwnkha khe tini kami amchaio tangwi tini swlaijaknani nang. A kok ang thasingni kogo rwksapinai. Tini neta montri rokni hinkha khe no neta montri ni hinma jaga thango. Hwnkhe public ni hinma jaga tangwi neta montri thangmaya wngnai. A kok se phai bwle na. Tini public ni hinma jaga neta montri thangkha hwnkha hwnkhe se neta montri hinjaknai rok bo public ni durdosa sinai, bini nok lama no sinai, bini obostha sinai, bini kami amchai no sinai, bini a jaga o current ni subida do tong, lama ni subida osubida do tong, twi ni subida osubida do tong. Bo mokol bai thang aphuru se nugwi nai bwle. Hwnkhe abo hai khe no je sanai rok sawi tongthung, particular ang kaisa party ni bodol ni kok no saya. Ar kubui kok jeta nwng Tipra Motha ni kok no tisaka, jehetu Tipra Motha o bubagra no hamjago, chini Tiprasa rok bubagra no hamjago, bubagra no belai kheno khasuk sangwi hamjago, ar bubagra belai kaham bai kubui bai dopha no hamjagwi samung tangwi tongo, aboni bagwi bubagra bai chini borok ni touch tongo. Phiyaba chini Tipra Motha bo kwbangma no tabuk samung tangthani o, samung tangnai rokni, chini leader rokni bisingo bo kwbangma no bul bal tongo, bul branti tongo. Aboni bagwi a leader rokni twidulma hamyani bagwi public rok bo kwbangma jaga o bwkha thwijak si. Kubui kok ang obo sarai sarai sao. O jaga kuno ani party ni kaham. Kok hwnkhe bubagra belai kaham, Tipra Motha belai kaham. Tipra Motha o chini bodolo twidulnai rokni bisingo belai kheno bul branti wngwi tongo. A tongmani bagwi tabuk borok rok kubui kok jeta, bubagra ni hinkha hwnkhe bwkha tikiya. Soperjagwi thango, jotoni bwkha kwrwi kha kintu. Neta, o neta rokni, leader rokni obostha nukha hwnkha khe, kwbangma leader rokni tongmung nukha hwnkha khe borok rokni bwkha thwijak. Phiyaba bubagra ni hinkha hwnkhe tei bwkha tikiya, aro ma thango. Tangwi thwi bwkha, public rokni bwkha tangwi thwi, a kok bang srai srai khe. Tini chini Tipra Motha o jotoni strong khe samung khainai sabo YTF. Youth rok. Je dopha o youth rok kaham khe samung tango, sikla rok kaham khe samung tango, a dopha o mano marago. He diba? Kintu kwbangma jaga no YTF tongo, kwbangma jaga no chini youth rok samung tang tongo, joto jaga no YTF ni leader rok tongo. Tini sara Tripura ni joto assembly no, joto constituency no chini YTF ni active leader rok samung tang tongo. Phiyaba samung tangthani o tamo wng, kuno kuno samung jephuru nini departmentally samung nongkhornai, a jaga particular khoroksa khoroknwi borok, ei o jaga bo ang samung manna nango, oro bo ang samung manna nango, oro bo ang samung manna nango, abo chini, abo chwng si ma khainai, abo chwng si nainai, a jaga joto kisu samung particular kebo na kebo khlai tongo. A jaga ni YTF bo tongo, Tipra Motha bo tongo, TWF bo tongo, borokno tei khuspatta liya. Khuspatta maliya. Tini a jaga o abo hai kheno, Kaisa jaga o achugwi o officer no humki rohornai, "Ei to jaga o samung amsuk bai pairi di, baki rang chwngno rohor di, ei o jaga ni samung dakti pairi di, o kogo 10 taka ni samung hwnkha khe 2 taka 3 taka bai nwng pairi di, baki 6-7 taka rang chwngno rohor di." A jaga o je samung tang tongnai rok. Tini swrai swrai kok hwnkha khe nwng a jaga ni youth no twi samung tangnani hwnkhe bono bo kisa chance ridi. Thik ya, thik ya? Tini elembago kaisa kok swijak tongmani hai. Chwng kwbangma borokno no mainak phuru, mainak phuru bukhugo kapai khamani nugo. Elembago samani khwnawa. Musukno mainak phuru kapai ta khadi. Do, musukno mainak phuru kuno din kapai ta khadi. Tangwi kapai ta khadi male, bo himte himte nwng bai bujakte bujakte no khopsa khopnwi chanai. Bini bo khuimani tongo, bini bo jala tongo. Nini bagwi samung tangthani bo, bo himtani khopsa khopnwi chamani lo nwng majra ta ridi. Aboni bagwi nwng bono ta buddi, aboni bagwi nwng bono hamya ta swnamdi. Nwng bono bo khopsa khopnwi chanani jora ridi. Nwng bono khopsa khopnwi chanani jora rikha hwnkhe se bo nono a maino kaserebwi, a maino nagwi nini dula supungwi rinai. Hai diba? Nwng khe nogo achugwi dula supungnai, nwng musuk hai khe je a nak nai no hwnkha khe nwng khopsa khopnwi chama phano nai manya, abo hwnkha khe no belai kheno chaya phaio. A jaga o no swraimung habo chini borok thani bo. Tini kwbangma jaga o nugo, chini kwbangma youth rok bai ang kok salaio. Kwbangma youth rok bai kok salaio. Dara chini nogo na ahai wng tongmani, tamo chwng khe ya sai simi ya bole, chwng khe kuno chance simi ya bole. Chini khe a jaga kuno odhikar si kwrwi bole. Hwnkhe sabo tam saba hwnkha khe a jagani yaphangni borok sipu, ahai sipu, montri ni borok sipu, minister ni borok sipu, neta ni borok sipu, bo saharwi tongmani bo khaini bu bole. Hwnkhe bomang jodi khaini hwnkha khe ki sara Tripura bomang da vote riwi tong. Vote to bini kaisa bai kebo neta montri wngya bole. Vote o public no rinai, je assembly ni borok rok, borok no vote rinai, a jagani leader rok no samung khainai, a jagani YTF rok no samung khainai, hwnkhe borok no twi nwng samung khainani muchungo hwnkha khe jorao khopsa khopnwi chanani sujuk bo borok no ridi. Buji khna bwla kok? Tini nongni channel ni bisingtwi o kok no sanani naio. Nwng misil meeting phuru hwnkha khe bole nwng aro bason rinani bagwi borok bodol bodol o torsawi bason rina muchung phuru hwnkha khe bole nwng borok thumwi phaidi. Norok aro YTF tam khai tong, tangwi borok kari miya, tangwi norok aro ni youth nongkhaiya, tangwi norok aro ni Tipra Motha ni borok nongkhaiya hinwi nwng aphuru khe bole no sanai. Abo samung hung phai phuru hwnkha khe abo chwng si khainai centrally. Hwnkhe bo borokni logi tongnai sila. A system no totally change khaina nangnai. System o change tongo, system o gorbor tongo. A system ni gorbor no swlainani bagwi no Tipra hasteni political system change wngnani nango. Tini jodi no o kami amchai thangwi neta montri rok a kami amchai ni borok no priority riya hwnkha khe a kami amchai bo develop wngya. Tini jodi no chini Tipra Motha o bahai no nwng je jaga ni YTF no, je jaga ni Tipra Motha no, je jaga ni TWF no nwng priority riya hwnkha khe nwng simi saichung social media o phai kok sawi neta tornani bason rinani borok bodol bodol bason rinani chongkha hwnkhe public aswk din tongya. Abo tamo CPM, tam Tipra Motha, tam BJP, tamo IPFT, jesa party phano wngthung. Aboni bagwi joto borokno no nwng bono twi no nwng samung khainani hwnkha hwnkhe, bono twi no mai naknani hwnkha hwnkhe, chwng no bo haino musuk hai kheno nwng mai nak rwdi. Phiya ba nwng a jaga o kapai khanani ta nai di. Lai miya, mili lai miya, tini do hoda bai hoda kheklaijak, o bini bai bo kheklaijak, bo bai bo kheklaijak mani aboni ekta no karon a jaga o chaya saboni. Chaya saboni, hai diba na? Majra saboni. Majra saboni. Majra saboni hwnkha khe system ni. Ang sao abo system ni majra tongo. System chaya. Tini bodol bo kaham, bubagra bo kaham hwnphano system chaya. Tini o Tripura o bo haino CPIM wngthung, CPM ni khe rule kharap diba? CPM ni bo rule kaham, CPM sanggothik ni power kaham, Congress ni bo kaham no, BJP ni bo kaham no, Tipra Motha ni bo kaham no, kintu a jaga o system chaya. A system chaya ni ekta no karon hwnkha khe chwng kami amchai ni borok no priority rijak ya. Tini jodi no ang o je political system change khlainani hwnmani, tini a para ni, a area ni, a assembly ni, a constituency ni jodi no YTF wngthung, Tipra Motha wngthung, TWF wngthung, ba onnanno songothon ni Jonojati Morcha ni wngthung, Gonomukti Porishod ni wngthung, nini ST Congress ni wngthung, jesa borok phano a kami ni borok rok no priority rijak khai, a kami ni borok rok no to a kami ni kaham hamya ni obostha sible na. A kami ni borok rok no aroni obostha siwo, aroni borok rok no vote rinani jora o, vote rinani jora o bo nwng o neta montri koto koto phai bongno thangwi bujogwi ya. Borokno thangwi sabo ma bujogwi, aroni YTF rok, aroni WF rok, aroni Tipra Motha rok, aroni GMP rok, aroni ST Congress rok, aroni Jonojati Morcha rok, borokno thangwi nogo, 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 nogo thangwi a kami amchai borokno ma bujogo. Nwng oro vote ridi, nwng oro vote rikhe nini bagwi chwng ahai khlainai, irai khlainai hinwi salaina ble na? Hwnkhe nwng tangwi a borokno priority riya na ba? Nwng jephuru nini kuno rithai manthai wngnani jora wngkha khe ang sipu, ang, ang, ang. Nwng a jaga achugwi ki nwng ma bai sinai? Nini kami amchaino, nini bohok samani to nwng si sinai ble na? Ani bohok samani ki nwng sinai diba? Nwng aro camera twi, nwng aro nogo achuk twi nwng sama bai ki ani bohok sai tongma nwng sida sina ba? Ani bokhorok samani ang si sinai, ani bohok samani ang si sinai. Aboni bagwi ani bohok samani, ani bokhorok samani, ani bohok nosto wngwi tongmani, ani yathek samani, abo ang si siwo. Aboni bagwi ani bwsakni kaham hamya sinani thangkhai nwng ano ma swngnai. Hai diba? Abo hai khaino nini kami amchaini kaham hamya subida osubidano swngnani thangkhai a kami amchaini je leader hwnwi tongnai, bo VC level ni wngthung, primary level ni wngthung, bo block level ni wngthung, district level ni wngthung, bono no priority rwui bini bisingtwi chwng thangkha hwnkha khe a jaga jottoni bagwino kaham wngnai. A jaga keboni tei kheklaimung tongla. Chini kheklaimung borok ba, kheklaimung, naslilaimung, jolilaimung, musulaimung ba aron phai ble borok thumna phuru simi, borok thumna phuru wngkha khe leader nang tiphu. Borok thumna phuru wngkha khe o chairman no bo sini sinai, borok thumna phuru wngkhe o member no bo sini sinai, borok thumna phuru wngkha khe o primary level ni neta no bo sini sinai, borok thumna phuru wngkhe block level ni neta no bo sini sinai, borok thumna phuru wngkhe district level ni neta no bo sini sinai. Abar jephuru bason riwi nani, o moncho thangwi torwi nani phuru wngkha khe aphuru khe hamse bara kon he. Ami sara ar ke baba. Wngkha khe borok koi din tongnai ba abo hai khe. Aboni bagwino borok tabuk bo haino kwbangma borokno bubagrano hamjagwi no tongo. Bubagrani hinkhe tikiya thanglaio. Phiyaba bwsak, bwkha simi bubagrano sotonjak, bwsak thana soiliya. Kwbangma leader rokni tongmungno nugwi. Hwnkhe abo hai kheno chini a leader rokni thani bo ang o kokno kwchalno muchungnai, nongni system no bo norok change khlai di. Kwbangma jagao chwng obo hai rok bo nugo. Kok samani bai samung miliya. A jaga bo borokni bwkha bailaio. Chini o jaga rogo bo ma wngkha bwle kwbangma jorao house o achuklai. Nwng ang ani kamini borok achuklai kok salai, kuno committee swnamwi rikha. Bono omo hai chongwi rikha. Omo aro kisa saka neta tongtwi hwnwi. Bo mangla, bo mangla, bono nordi, o amukno sirdi. Abo ani borok, borok khe mano agini simi khai phio. Hwnkhe nwng bono no chongkha hwnkhe abo ani borok, abo ani borok hwnkha hwnkhe chini borok khe boro thangnai hwno. Chwng to naio chini Tiprasani bagwi. Hwnkhe nwng neta hwnjaknai hwnkhe naio nini borokni bagwi. Hwnkhe aro bahai khe chini thansa phainai sla. Tini swkango bo nukha chwng. INPT wngmani, INPT wngmani jorao bo abo hai kheno kwbangma bodolno twi TUJS, TNB, IPFT mililai swbai INPT wngkha. INPT wngmani yagulo tamo wnglaikha, o ma, thansa hwnwi borok thanglai saukha, thanglai mane aro le jani ja bodolno si neta swnamlainani wngkha, competition wnglai thangsu. Bo ani INPT, bo ani Tipra Mothani, bo ani TUJS ni, hwnwi soton laithani, soton laithani, ani nini hwnwi khakjagwi thangkha. Tipra Motha bo obo haino wngwi tongo. Tipra Mothani prokrito babe je swkangni simi samung tangnai rok tabuk norjak hai mangsi. Aboni bisingo no baksa baksa borok tikiliya nongwi thangkha. Ang Paritosh Debbarma tabuk bo tongkhu. Tini sak nangya, khuk nangya khlaijagwi bo baksa baksa no comment o khlaijakma nugo ang. Nwng ba ang koni Tipra Mothani khibijak neta se bwla hwnwi. Ang khibijak tei ang kunu wngya. Kintu songsoi phaikha na bwle, songsoi phaikha ang abaini khusi. Tini bo Tipra dophani bwkhao ang tongkhu, abaini ang khusi. Tini Tipra dopha ano a jaga sak nangjakya phano wngthung, ang Tipra dophano sak nangjago. Abo se ani bagwi important. Ang dopha bai neta bai sak da nangjak nangjakya abo ani important ya. Ang public bai ani Tiprasa bai ang sak da nangjak nangjakya. Ang Tiprasani bagwi ang mungsa da khlaiman, chini Tiprasani bagwi chwng mungsa da khlaiman. Abo se ani thani belai kheno important. Tini o jaga bo nugo, INPT ni, chini INPT ni borokno, lobby ni borokno se mati sagranai, chini IPFT ni lobby ni no se mati sagranai, chini je jani je bodolni phaimani, a bodolni lobby ni borokno se mati sanai. Aroni public hamjagwi da tong, hamjagwi da tong, abono sa se lailiya. Hai diba, kwbangma jaga no nugo, chwng jephuru nugwi phaio kwbangma jorao, tabuk to a kok sano to nangliya, hinphano keboni bagwi hwnkha khe kaisa post no ma tongnai phu, a post o tongkhai prosason ni post o tongkha khe party ni post o ma phaiya, hwnkhe keboni bagwi hwnkha khe post risini riwi so post kul si kwrwi kha, a jagani public rok joli twtwi phano, bwkha soya twtwi phano jala khai tongo bong aro, mar khe jala nangwi tongo, kintu jala nang phano sarakya, sarakya hinphano tamo twrwk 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 uri chama hai khoti wngwi tongo. Aroni borok bwkha bai nogo aswk rwk aswk rwk aswk rwk wngwi tongo. Kuno jaga naina di, norok kaisa post rinani thangkha hwnkhe se samung tangwi tongo hwnwi kaisa post rina thangkha bini khe o ma kebengmung allegation bangmani sima kwrwi. Bo chuwak nwng phu, bo bwrwini kobor phu, bo tamo phu, bo hen phu, bo ten phu, kwbangma allegation amai khe tisajago. Kuno na kuno somoi ang abo twi teibo srai srai khe. Tini nwng je bono chuwak nwngo hwnwi je nwng majra riwi bono kok pirkha. A je kok pirnaisa bo se buini se nwng kwrak bwlasa. Je borok bwrwini kobor hwnwi buino sao, a borok le bo khe bwrwi bai se manjakjak. Kintu nwng je borokno majra rikha, a borok bwrwi bai manjak kha hwnwi nini proman to tongba. A o jora borok nwngma chama o kebo bai kok salai no mano, privately kok salai mano. Nwng abono twlangwi bwrwini kobor phu, lupcha phu, pihiya phu hwnma bai nini tam proof tongba. Kintu o je kok silchanai, a borok rokni le proman si tongo, baksa baksa borok rokni proman si tongo. Tini o jaga o thangwi bini bihik bai manjagwi bujak kha phu, o jaga o bo bai thangwi bichar khlaijak kha phu, abo hai kwbangma proman tongo, ang sanani thangya, aroni public rok jotono sio. Abo hai kheno tabuk chini Tipra dophao bororok kha bailai tonglaimani karon. Khajani takhuk tei bukhuk song phaidi, aboni bagwi paithak dige ang kokno kwcharnani muchungnai. Nongni a bwkhani a je uansukmung hamyarokno dol kiching dol kebeng laimano, dopha kiching dopha kebeng laimano khibilaiwi kaham bwkha bai chwng samung tanglaiyano. Ar protekta jagao please ang nongni channel ni bisingtwi sao, tabuk le phaidi swlai lai siwano. Chwng neta montri ni hinkaino bodol bodol khaiwi pun musuk wngko paikari twlangjakma hai khe a thanglaimanno bondo khlai laiwi chini jani ja area chwng hardly bazar soba jora thangkhai sao hwnwi ang kha khlai. Bazaro phai twi phano bazaro kok khnai thangkha. Specially chwng kami kamio no neta, montri, leader, MDC, MLA no tisai mankhai chini kami change wngnani 10 bochorni bising nanglak hwnwi ang kha khlaio. Tabukni poristiti bai 70 75 bosor to lai thangkha chini changing phaiya. Bobo sorno jug hwnwi sawi thango, sornoni wngko sophano kwrwi, hirani hophano kwrwi, kintu nwng jephuru neta montri no nini kami amchai tisawi mannai, ambagwino sao ang paithak dio sao, ma har chalaigra sinai, ma rak chalaigra sinai, ma bor chalaigra sinai, tini chini dophao dalong hodarok tini tangwi harchajak, borok meeting misil wngwi bo tisai maya borokno, kunu din twlangwi maya, hwnphano boni kami amchai develop wngjak. Tangwi borok agini kok rio, je party amrar lagiya kaj koriya dibo, amrar unnoti koriya dibo, amni herare vote dibo. Tumar CPM koyao jane na, tumar Congress koyao jane na, tumar Motha koyao jane na, tumar BJP koyao jane na, amra kuno party jane na. Je public, je neta amrar gramer unnoyon korbo, amrar jonno kotha koibo, amrar subida osubidar kotha koibo, tarare amra vote dibo. Hinwi chini dalong dopharok sai tongo. Chwng bo bahai nongna nangnai. Chwng tabuk proman sara tei kunu samung chukliya. Tini bubagra tangwi agreement ma khlaiba. Bukhuk bai kok kwbangmano rikha, thasingo samani kok kwbangmano agreement khlai likha, implement wngya. O agreement wngmani jorao bui baji soklaio, tongthoklaio, mwsa laikha, jadre podung laikha. Kubui kok a jorao bo ang kok kwcharmani tongo, aswk ta khaja lai khudi, aswk ta tongthok lai khudi. Obo agreement siko, implement wngya khu, implement wngnani jora naisingdi. Ao kisisa phano kaisa phano success wngkha ba, kisa jora tongthogwi mano. Over ta tongthok kudi. Kwbangmano chini Tripura hao agreement wngjak, implement wngya tongo. Hai diba na? Hwnkhe obo hai kheno tabuk obo je agreement khlaikha, borok implement khlainai de khlaiya, nwngni kunu guarantee da tong? Kunu guarantee da rimano ba? Ang guarantee rimiya. Implement wngnai de wngya, abo Tripura hasteni system change khlainani nango. Aphuru se chini implement wngwi bo wngyawi bo chini Tipra dophano kaham khe ma naikolnai. Kami amchaini borok no se nongkhorliya misil meeting o, kuno party ni misil meeting o se nongkhorliya. Aphuru neta rok ma uansuknai hai aparan borok tamo khasa. Tini bazar soba wngkha, o kamini borok khe phaio. Koyekjon leader rok simi se phaio, borok pha phailiya tamo khasa. Aphuru ekdom top thorna wngya kamini borok tamo kha hwnwi a jaga thangwi ma chernai bwle na. A jorano tubunani bagwi norok borok jotoni chubachu nango, a jagao ani langma phano ari thwng ang yapri sesinai.